Үтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, эфирга Нөөрүктэйи сонуннара бэс ыйынааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфирга Бэс ыйын маҥнайгы күнэ аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ. Бу күн нэһилиэкпит оҕолоругар бырааһынньыктааҕы тэрээһин ыытылынна. Оскуола тохсус уон биирис кылаастарын үөрэнээччилэрэ биир кэлим уонна сүрүн судаарыстыбаннай экзаменнары туттардылар. Бэс ыйын устата Павловскай оскуолатын сайыҥҥы лааҕырдара үлэлээтилэр. Бэс ыйын уон биирис күнүгэр Экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатыгар улуустааҕы үөрэх салалтатын Я сфера тэрээһинэ ыытыллынна. Бэс ыйа үрүҥ тунах ыһыахтар ыытыллар кэмнэрэ. Ол курдук бэс ыйын онус күнүгэр Дьабыл нэһилиэгэр улуустааҕы инбэлииттэр түмсүүлэрин ыһыаҕа ыытыллынна. Манна нэһилиэкпит сыккыс түмсүүтэ ыһыах күрэстэригэр ситиһиилээхтик кыттыыны ылан кэллилэр. Бэс ыйын 19 күнүгэр Саха АССР 100, сопхуостар тэриллибиттэрэ 55, буойун учуутал Иванов Владимир Титович 100 сылыгар аналлаах Нөөрүктээйи нэһилиэгин Үрүҥ тунах ыһыаҕа ыытыллынна. Бэс ыйын сүүрбэ биирис күнүгэр нэһилиэкпит ытык сиригэр Моороҕо Саҥа олох колхоз бэрэссэдээтэлэ Кириллин Василий Иванович 110 сааһыгар анаан ыһыах ыытылынна. От ыйын маҥнайгы күнүттэн нэһилиэкпитигэр Үс кут диэн оҕо сайдар бырайыага арыллан үлэлиэҕэ. Сонуннартан сиһилии. Бэс ыйын маҥнайгы күнэ аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ. Бу күн нэһилиэкпит оҕолоругар үөрүүлээх тэрээһин ыытыллынна. Тэрээһин кыттыылаахтарын нэһилиэкпит аҕа баһылыга эҕэрдэлээтэ уонна хаһахтаах түөлбэ сэттэ оҕолоох Федоровтар дьиэ кэргэҥҥэ анал бэлэҕин туттарда. Салгыы оҕолорго аналлаах көрдөөх оонньуулар, куонкурустар ыытылыннылар. Ыалдьыттарга анаан ас-үөл атыыта тэрилиннэ, тэрээһин чэрчитинэн «Подари радость детям» түмсүү оҕолорго көрдөөх стартар, түһүмэхтэрдээх күрэһи ыытта. Түмүккэ кыайыылаахтар бириистэринэн, эҕэрдэ суруктарынан наҕараадаланнылар. Быйылгы үөрэх дьылыгар тохсус уон биирис кылаас үөрэнээччилэрэ биир кэлим уонна сүрүн судаарыстыбаннай экзаменнары туттардылар. Выпускниктар бу күннэргэ ситии-хотуу аттестатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Оскуолалартан кынаттанан олох киэн аартыгар үктэммит оҕолору уонна төрөппүттэри итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүтэй чуорааны тыатан оскуола дьиэбиттэн тэйдэҕин Өссө биир үктэли дабайан олох кэҥ артыгар үктэнним Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай Кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Үөрэх дьыла түмүктэнэн, оҕолорго сайыҥҥы сынньалаҥнара тэрилиннэ. Ол курдук Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатыгар кииннэнэн оҕо сайдар туһалаах сайыҥҥы сынньалаҥын атаарар лааҕырдара үлэлииллэр. Бэс ыйын бэһис 25 күннэригэр волонтердар уонна кэнчээри лааҕырдар үлэлээтилэр. Кэлэр сезон бэс ыйын 28 күнүттэн от ыйын 18 күнүгэр диэри биэһин оҕону хабан үлэлиэхтэрэ. Манна оҕолор творческая мастерская уруһуй, 3D моделирование лааҕырдара уонна кикбоксинг оскуолата үлэлиэхтэрэ. Лааҕырга сылдьар оҕолорго күҥҥэ үс төгүл аһылык, туһалаах дьарыктар, көхтөөх сынньалаҥ тэриллиэҕэ. Бэс ыйын уон биирис күнүгэр Нөөрүктээйи саҥа көлүөнэ библиотекатыгар улуус үөрэҕирии салаатын үлэһиттэрэ ыччаты экологическай духуобунас нөҥүө иитиини сайыннарыы туһунан сүбэ мунньаҕа ыытыллынна. Манна кыттыыны ыллылар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай наука кандидата Неустроева Анна Николаевна, дьиэ кэргэн педагога Аргунова Любовь Семеновна. Кэпсэтиигэ улуус үөрэҕирии салалтатын, эбии үөрэхтээһин отделын, улуус библиотекатын, Бэдьимэ, Павловскай, Төҥүлү орто оскуолатын үлэһиттэрэ актыыбынай кыттыыны ыллылар. Бэс ыйа үрүҥ тунах ыһыахтар ыытыллар кэмнэрэ. Ол курдук бэс ыйын уон күнүгэр Дьабыл нэһилиэгэр улуустааҕы инбэлииттэр түмсүүлэрин ыһыаҕа ыытылынна. Манна нэһилиэкпит сыккыс түмсүүтэ ыһыах күрэстэригэр ситиһиилээхтик кыттыыны ылан кэллилэр. Дьиэ кэргэн күрэһигэр Петровтар дьиэ кэргэн үһүс миэстэ саха таҥаһын көрүүтүгэр, эр дьон оонньуутугар кыттан ситиһии үктэллээх кэллилэр. Түмсүү халайааччыта Анна Максимовна Борисова улуус баһылыгын грамотатынан, өйдөбүнньүк бэлиэнэн наҕараадаланна. Бэс ыйын 19 күнүгэр нэһилиэкпитигэр Саха АССР 100, совхозтар тэриллибиттэрэ 55, буойун учуутал Иванов Владимир Титович 100 сылыгар аналлаах Нөөрүктээйи нэһилиэгин Үрүҥ тунах ыһыаҕа ыытыллынна. Ыһыах ыалдьыттарын сахалыы үгэһинэн түһүлгэҕэ үөрэ көрсөн, алгыс түһүүтүн сиэрэ-туома ыытыллынна. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан олохтоохтору өрөспүүбүлүкэтээҕи Ытык Сүбэ бэрэсэдээтэлэ Григорьева Люлия Николаевна, улуус дьокутааттарын сэбиэтин бэрэсэдээтэлэ Сазонов Павел Данилович, улуус баһылыгын маҥнайгы холбуйааччыта Потапов Семен Семенович, улуус тыа хаһаайыстыбатын салалтатын салайааччыта Семенов Иннокентий Семенович эҕэрдэ тыл этэн, наҕараадалары туттардылар. Ыһыахха ыалдьыттаатылар Амурскай область делегациятын кыттыылаахтара. Быйылгы ыһыахха 11 дойдулаахтарбыт нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо диэн ааты туттулар. Августина Николаевна, Михаил Гаврильевич Катаевтарга, Варвара Афанасьевна Лев Львович Скрыбыкиннарга, Саха сирин дьиэ кэргэн килбиэнэ уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык ыала бочуоттаах аат туттарылынна. Бу күн биир дойдулаахпыт, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, учуутал, Играй гармонь ансаамбыл төрүттээччитэ Иванов Владимир Титович төрөөбүтэ 100 сылын туолла. Дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ аҕаларын ахтан-санаан аастылар, эҕэрдэ кэнсиэргэ кыттыыны ыллылар, бэлэхтэри туттардылар. Салгыы олохтоох түөлбэлэр түһүлгэлэрин уонна саха таҥаһын көрүүтүгэр күрэстэр ыытылыннылар. Түөлбэ көрүүтүгэр маҥнайгы миэстэни Приленскэй, иккис миэстэ Хахтаах, үһүс миэстэни Кырдал түөлбэ ылары ситистилэр. Ыһыах илии-атах оонньууларыгар оҕолорго боотурдар оонньуулара ыытылынна. Уолаттар араас түһүмэхтэринэн тургутуулары ааһан, үс бөлөххө бастыҥнары таллылар. Бэс ыйын 21 күнүгэр нэһилиэкпит ытык сиригэр Моороҕо Саҥа олох колхоз бэрэсэдээтэлэ Кириллин Василий Иванович 110 сааһыгар аналлаах ыһыах ыытылынна. Ыһыахха ыалдьыттаатылар Моороттон төрүттээх биир дойдулаахтарбыт уонна Василий Иванович Кириллин оҕолоро, сиэттэрэ. Ыһыаҕы көрсө Моро пааматынньыктарын саҥардыы үлэтэ ыытыллынна. Кэлэр сылга Моро сирин олохтоохторун үйэтитэр өйдөбүнньүк пааматынньык оҥоһуллара былааннанар. Ыһыах үгэһинэн ыалдьыттары сыалаах этинэн быырпаҕынан күндүлээтилэр Михаил Егоров хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ уонна Павловскай үүт собуота. Бэс ыйын 25 күнүгэр Дьокуускай куоракка Михаил Егорович Капитонов төрүттээбит төрүттэрбит нөөрүктээйилэр суолларынан общественнай түмсүү уон сыллаах үбүлүөйдээх көрсүһүүтэ ыытыллынна. Түмсүү халайааччыта Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин сүрүннүүр научнай үлэһитэ, Россия фольклористарын сойууһун чилиэнэ Обоюкова Варвара Валерьевна. Уон сыл устата нөөрүктээйилэр түҥ былыргы аҕа уустара бииргэ олорбуттарын билинэргэ, билигин баар нэһилиэктэр историяларыгар эбии чуолкайдаан, кэҥэтэн, Нөөрүктээйи историческай аатын-суолун сүтэрбэт туһугар ыччаттарга, олохтоох нэһилиэнньэҕэ сырдатар үлэни ыытан кэллилэр. Көрсүһүүгэ араас өрүттээх кэпсэтиилэр, санаа атастаһыылара, инники үлэ былааннарын торумнаатылар. Үбүлүөйдээх уон сылы бу күнүнэн түмүктээбэккэ, аны кыһын өссө биир көрсүһүүнү тэрийэргэ былааны ылыннылар. От ыйын маҥнайгы күнүттэн нэһилиэкпитигэр Үс кут оҕо сайдар бырайыага аанын арыйыаҕа. Бырайыагы үлэлэтиэхтэрэ эстрада ырыаһыттара Петр Кулаковскай уонна Иннокентий Лебедев. Үс сезон устата оҕолор ырыаҕа, киэҥ эйгэҕэ саҥара-иҥэрэ, талааннарын арыйан уһуйуллуохтара. Үтүө күннэн буолуохтун, биһиги биир дойдулаахтарбыт. Мин төрөөбүт дойдубар Павловскайга, Мэҥэ Хаҥаласка өр сыл иитиэхтээн, толкуйдаан тураммын бу үс кут диэн ааттаах оҕо сайдар бырайыагын тэрийэн оҥорон эрэбит. Доҕорбунаан Иннокентий Лебедев Фомиканныын бу уоннарыттан 15-тэригэр диэри саастаах оҕолорго аналлаах уон хонуктаах, уон күннээх сынньалаҥ баазата буолуоҕа. Ол курдук үс хайысханан биһиги оҕолорбут ылыманна аны аҕыйах күнүнэн сүүрэ-көтө тэлээрэ, үөрэнэ, оонньуу, сынньана сылдьыахтара диэххэ. Ол курдук бастакынан ырыа-тойук үөрэҕэ, иккиһинэн ораторскай искусство, сөпкө саҥарарга, тыынарга, көрөөччү, элбэх көрөөччү иннигэр үлэлииргэ, туттарга-хаптарга үөрэтиэхпит. Уонна үһүс биһи идэбит саҥа үйэ идэтэ блогерство буолар. Онтон номнуо бу бастакы сезоммут туолан турар, бу биһигини олус диэн үөрдэр, төрөппүттэр интэриэстээхтэр эбит, оҕолорун айар дьоҕурдарын сайыннарарга, талааннарын биллэрэргэ диэн. Оттон үөрэ сылдьабыт диэххэ. Оттон иккис уонна үһүс сезоннарга номнуо оттон суруттарыы бара турар диэххэ. Онон төрөппүттэр, күндү ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр, эдьиийдэр, убайдар бэйэҕит эһиги оҕолоргутун, бырааттаргытын, сиэттэргитин, балыстаргытын бу курдук сырдык, киэҥ эйгэлээх, элбэх да элбэх мастер-класстардаах, элбэх ыалдьыттардаах оҕо сайдар, сынньанар бырайыагар үс кутка ыҥырабыт. Манан сонуннарбыт түмүктэнэллэр, сайын устата үтүө сынньалаҥы баҕарабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.